ndiye kuti chipani sichili bwino. Tizinena zoona nonse amene munapereka manomination kuti mupange nawo mpikisano umenewu mwathandizira kulionetsa dziko la Malawi kuti MCP ndiye chipani choyenera kugwira nacho ntchito. Olo Amalawi amene amataka chiona chipanichi amaonamo zinthu zina zoyenera kukonza, aona kuti zinthuzo sizingakonzeke ndi anthu oti akukakamira kunja kwa chipani, koma kuti abwere mkati kuti athandize kukonza zoyenera kukonzeka mu nthawi imeneyi. Kotero kuti ngati mufuna kusapota Congress pofuna kuyithandiza, tiyamikire chifukwa mwaonetsa kuti zipani zopanda tanthauzo ndi masomphenya sizofunika kukazichita support. Makandidati amene munapanga nawo mpikisano mwakhala chitsanzo chabwino choonetsa kuti zinthu zimene zikuyenera kukonzedwa mdziko muno sizikonzeka tikayamba kutenga nawo gawo pojoyina chipani cholongosoka, nkumathandizana kuonetsetsa kuti chipanichi chikuyendetsa boma ndi dziko la Malawi molongosoka. Ndiye nonse amene munali makandidate pa zisankho za mipando yosiyanasiyana mu NEC, kaya mwapambana kaya simunapambane, ndimati nkupempheni kuti